mus nyob nyob tas, tso npe, tso yus lub npe ces tso yus lub xeem tas ces tso qhov no xwb tiag. Tso npe, tso yus tus Gmail tas ces tso lab hav phaj, ces nws tso hnub hli yus tas ces tso tus lej ib npuaj lej ib ko ces thiaj li yuav tus chij Meskas. Ces pauv qhov ko li cas? Pauv qhov no ua Meskas thiab. Ua Meskas thiab yog. Ib txhis xeeb YouTube ces xeeb no xwb tiag. Xeeb YouTube tshawb nyiaj na. Meskas, Meskas nyob twg? Rau los. Meskas nyob twg? Xab Hab Lav no, Xab Hab Lav no, Xab Hab Lav. Ib qho mas United States. No ces koj los kuaj khw tias seb puas thwj no yom. Yog tsis thwj ces kho, yog thwj ces kaj tau no ces koj kuaj. Qhov no xwb tiag. Ces nyob qhov. Thaij no cia, muab thaij cia, tab sis yus muab thaij muab caum no cia kom koj xav tau cov hoob no ces yooj yim no yom. Ces xav tau YouTube no. Ces tus no yog tus mus txiv no, ces nkag tus no tiag. Ces los mus log in koj yom. Ces los mus no. Ces nws tias kom nyob koj lub mas txawv, nyob kuv lub txawv thiab, koj saib kuv lub mas nws kom xaab xooj no. Kom xaab xooj no. Ces qhov no tias kuv xav pauv npe na, kuv xav tso npe ces kuv tso npe kuv yom, yus xaiv xwb. Qhov cov ub nyuam kwj ces hnub no xya hli los lawm, teb chaws tawg tag lawm. Hmoob, qhov no ces Hmoob. Hmoob tias tshiab no yom. Hmoob tias tshiab no xwb tiag, no xwb. Muab qhov sib toj no copy coj rau qhov. Ces koj mus ntawm qhov no, ntawm qhov xooj no, ces nws thiaj tias, yog tias koj taab li no ces nws thiaj tias mi xis hab no yom, ces xis dab hab no koj xav muab pais no ces koj mam pais no. Yog yus tsis paub Askiv ces koj muab taab ntawm nplog no, ces koj thiaj paub. Ces tus txhua qhov no ces los yog hab, pais qhov no thiab. No ces nws xiaj rau 11 ib xeb no, ces pais toj ntawd. Ces yog tus no. Li no xwb tiag hmo no twb lim mus ua tsis laib. Ces yooj yim xwb tiag vib thib taab channel ua YouTube na. Ces qhov chaw nyob no ces yus cia li tso chaw nyob los tau, tso download no los tau, rau qhov tias nyob li download ne. Ntseeg tau li ntawd, ntseeg tau li ntawd. Tsis ua. Tus niag hluas nkauj no mos dhau. Txawj ua thiaj nkag. Xov tooj no kuv coj mus tsev tuaj kuv ua tuag no caum no. Ntshai yuav tsis nkaus ntsuag hab tub ntsuag quas zos zib tis nyuag npoo li yuav tsis muaj nag yuav tsis muaj moog xwb hlub yuav moog ua toog leej xwb leej tis lub chaw tsheb yog tus twg paub li npawg. Hab tub ntsuag Xyov lub no los yog tau kev xwb los. Tus twg tsis tau zoo lawm na, moog ib dlaab nrug luag no los luag yuav tsis tas dlaab qos ntsos ntsuag ib tuam Hnub no yog thib 1, thib 9 lub 8, lub 1 hli ntuj no. Tsis nteem pluag tuag taag yuav tsis nkaus ntsuag hab tub ntsuag nrug leej kwv leej moog tib nyob es khwv khwv lub nas taw lub xyoo es paub xyov tuaj li cas lub no. Tsis tau sub los coob leej kwv leej tis tus no ne, 868939 xooj 246, nws tias tsis thwj thiab no na. Yog li cas no tsis thwj no. Xav tuaj, tuaj rau seb lawm. 8304. Ces yooj yim xwb. Thaum koj tso tseg nyob Meskas ces yog lawv xa nyiaj tuaj koj tau kuv tus Meskas. Ces nws muaj zoo no ne, ces nws muaj tshooj no, lawv daib thib tag koj ne, kaj na, ces koj xaab tau lawv daib los ces nws tawm, koj mus rub video rau na. Kuv toob kas tso zaj no, ces tuaj no xwb tiag, load tsuag no xwb tiag. Xav mus qhwb me zaj ntxiv thiab los ces koj tau mus, ces pais no. Tau ob zaj na.